Koliko voliš Deda Mileta? Koliko puno? Do Nogneta. Do Nova, dobro. Čekaj, da ti slikamo. Idemo sad ovamo. Ja sami sad ćemo mi ovdje. Znači, ja ću sam da se slikam. Ajmo ovako. Ajde. Čekaj, ajde ovako. Ajde, skoči. Ja imam da ja te patam. Pa isprda me. Ajde ovako. Ne ja. Stavi ovako. Ajde. Ovako. I ovako. Tako. Evo. Te otac snima. Snima ga. Možda ne kažem nešto. Čekaj. Ajde, baci bijeli kofer. Hoće, na lep ima da sluša. Nemaj kartonja. Ajde, više ubaci. Ajde, veli. Ajde kao spadam. Evo, jao, jesi pao? Isprdaj. Ne to da vučeš, ne da vučeš. Tatina jakna, ja mislim to moja jakna. Tako. Može.